Kinsa ka nga nag-control niya? Kinsay ngalan nimo? Speak in the name of Jesus. Kinsa ka? Unsay gibuhat nimo ani nga alagad sa Ginoo? Unsay gibuhat nimo ani nga alagad sa Ginoo? You have no right. Wala kay gahom karon. Wala kay gahom nga magpabilin ani. Unsay gibuhat nimo niya? Unsay gibuhat nimo? Kinsa ka? Reveal yourself. Speak in the name of Jesus. Speak in the name of Jesus. Lord, I declare over whole deliverance right now. Reveal yourself. Kinsa ka diha? Naa sa ilalom. Kinsa ka nga nagkontrol ani nga lawas? Unsay plano nimo? Unsay plano nimo? Lima kasti kandalaba niyando. Libra kosti kandaraba. In the mighty name of Jesus. Muihap kong taman sulo, gawas tanan. Muihap kong taman sulo, gawas mo tanan diha. Walay mabilin. Amo mong gilangkat sa ngalan ni Ginoong Hesus. That in the name of Jesus, we uproot you in the name of Jesus. Gilangkat mo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Out in the name of Jesus. I release the fire of God right now. That in the name of Jesus, sunugon mo tanan diha. Tanan nga witchcraft nga nagkontrol. Tanan nga nagawid. Tanan nga tunglong nga gibutang diha sa iyang kinabuhi karon. Out in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Labas. Labas. Out in the name of Jesus. You have no right. You have no right. Wala kay gahom. You are powerless upon this body.